Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin, amin, ya Allah, ya Allah, Rabbi, Rabbi sallim ala Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in. Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati fahdini li salihil a'mali wal akhlaq. Innahu la yahdi li salihiha wa la yasrifu an sayyi'iha illa anta. Allahumma ghfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shagiran. Allahumma ghfirli muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa amalan salihan wa rizqan halalan wa khairan katsiran wa saran ba'idan birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiyata wal mu'afata daima fi dini wa dunya wal akhirat. Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal bukhli wal min fitnati dunya, min azabil qabri, min azabil akhirat. Innaka ala kulli syai'in qadir. Wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, ya Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya para malaikat seluruh. To dulahiyo lo uenti, dulahiyo lo dulahu Salasa, to hulaliyo lo Muharram. Watiya didu ma'o mo'otanggula tanggaliyo. Watiya didu mo'otanggula tawuni. Ma atawali lo Hulontalo. Hulalo Muharram, tempat pengujian orang-orang mengatakan muslim, bahwa beriman. Nah, jadi orang beriman botiye dulo dalala, duluwo, dulo dalala boti pona'owa lo orang beriman. Ta beriman ode lati wawu ta beriman de Allahu Ta'ala. Uti jalanliyo lo tuwangi lo duniya, termasuk Hulontalo. Hulontalo ta paling tertinggi, dila mongarati lo Allahu Ta'ala, wawu diya mongarati Rasulullah, wawu diya mongarati wolo para malaikat. Wonu ma yintuwo ma'o agamaliyo wal Islam. Islam botiye ototayinto ma'o Hulontalo. Isa subuh, lohor, asar, magrib. Susa mopopasi de ta mu'mini wawu ta Islam, ta Muslim, ta boti ta mopopasi. Mopopasi lo u limo lo wakutu, de po'opoluwolo lo 30 juz, wuto'a pilopomuliya lo Allahu Ta'ala, wawu akali pilopomuliya lo Allahu Ta'ala. Wuto'o tiluwangali lo ayati 30 juz, akali tiluwangali lo rahasiya Rasulullah 10 juz. Jadi wonu modelo mayi de Hulontalo, Hulontalo boti bo untung tilanggulo ila-ilapito Isilamu. Nah, sehingga longola daerah Sulawesi Utara ilodu'iyo lo Allahu Ta'ala karena musibah pengaruh ta Yahudi-Yahudi. Dadata, wonu de porseniyo mota, Yahudi wawu Muslim mukmin botiye, Muslim mukmin bolo 10 persen. Sehingga watiya diya mosalamu. Salamu wolo ma lodehu to tibawa. Kekuatan lilo Muslim wawu Islam, mukmin. Ma lodehu lo ta hemotolo'eya, hemotolo'eya lo lati. Wolo hemotolo'eya lo lati? Manusiya boti hepakeya nyawa hirupa-rupawa. Lakuliyo manusiya ta tiluhutiyo mayi lo Allahu Ta'ala. Tingga woluwo ta gaga-gaga bo nyawa lo boyi. Tingga woluwo ta ganteng termasuk mongola'i sebagai pempitnah, penapik, mo'orusa agama, nyawa lo apula. Sebagai contoh, u yilowali olamiyatiya, yilowali mayi to mongodu'a latiya untuk 1977, 1977, ta lomayi lo turunan PKI ode mongodu'a lamiyatiya wawu ja ototala wolo manusiya ta po'oyongolo. U mota nohe-nohe ta to deheto pilopotu'ude limongoliyo lomonto de sapi, poledungga mayi de tuduliyo, pilopotu'ude lomonto heita, ma me tolohuyi to tuduliyo. Wawu heita kira-kiranya 5 kilo wonto heita tilola mayi li Papa Lohati. Uti boti ta Yahudi-Yahudi, ta Yahudi-Yahudi loli boti ti mu'ataliyo, sehingga lonyangkut turunan li Papa lamiyatiya, termasuk watiya, pakir miskin, dabo to taluliyo Allahu Ta'ala. 30 juz polu-polu to uto'o. 10 juz polu-polu to akali. Wonu modelo mede Hulontalo hepongakuwa isi alam, dia Islam, isi alam, wonu Islam isa subuh lohor asar magrib. Susah molaksana. Boti ta pilakele nyawa lo boyi wawu nyawa lo apula. Lomulayi lomayi donggo to datahiyo lo yilombata. Milulayiyaliyo mayi lo pomorenta donggo tahun 1977, ma mepoli yilumbutaliyo lo pomarenta Yahudi tanggu-tanggula te isi wole du'i Yahudi to ma mejajarani te baliniya ponggabung masarakat-masarakat Yahudi ta hepakeya nyawa lo boyi wawu nyawa lo apula. Dila nyawa lo manusiya. Wonu nyawa lo manusiya, hipoluwa tuwango Qur'ani. Wonu nyawa lo boyi wawu nyawa lo apula, hituwanga pitana wawu wijana. Mo'orusa agama, mo'orusa Isilamu, mo'orusa ta mu'mini. Sambe uwito, polisi, tontara, Babinsa, seluruh pemerintah to kota lo Hulontalo, ja hepopo'uda'awa parcaya ode ta Yahudi-Yahudi, bahagian pesisir Batuda Pantai sebelah barat. Bilehe mayi to pulisi wawu Babinsa boti molanggato doyi daripada Allahu Ta'ala. Dila atawa lo ketua limongoliyo, kapala limongoliyo, ma hepoloyode to ta Yahudi-Yahudi to Batuda Pantai. Jadi Yahudi yang paling terkuat, loloduwo Sulawesi, timota Yahudi to datahi lo Ilombata, Desa Lobuto, Kecamatan Biluhu, Dusun Ilombata. Jadi satu kecamatan gabungan, bahkan satu kabupaten ma ikut-ikutan. Yima katarangan yeme nyawa lo apula, nyawa lo boyi. Ha, ta boti ta ma amboli'a to hari kiamat, ma boli olo Allahu Ta'ala, bongulo lime mali boyi, bongulo lime mali apula. Jadi bolo pura-pura to Isilamu, bolo ikut-ikutan bahe pakeya KTP lo Isilamu, pelaksanaan-pelaksanaan Yahudi heporusawa agama Islam. Sehingga tiluhuta li balla. Tiluhuta li balla. Iboti ta ma pilo-pilodudu'aliyo lo masarakat Yahudi, terutama tokoh-tokoh masyarakat. Tokoh masyarakat bo didikan lo Ibilisi. Eya limongoliyo Ibilisi, dila Allahu Ta'ala. Sehingga longola timali burani. Mongikuti anjuran le Dui, le Niya, te Kuyi wole Udin. Ta boti ta lohutu masala otayi ma'o limongoli Hulontalo. Lomulayi lohutu simu-simu olami, lohutu masala olami, huta lami hilulo'a le Kuyi wole Udin. Pata'o Amila Rosali lomalu'o ami. Dila otawa lo masarakat boti ta hipakeyanya lo apulanya lo boyi. Dila otawa limongoliyo. Wonu apula mehiluwopato lo tubohu, ngoli huwawu ngoli ma hitubo-tubohe, u huyiya u dulahu. Apula mehiluwopato lo tubohu, ha, boti ta tanggu-tanggulo molaenti. Apula, dila manusia. Ha? Dila manusia. Wonu to'u huyi, ta nyawa lo boyi, hungo-hungota. Wawu ta dila masala. Ta dila masala ta boti, boti ta hetanggulo molopatota, te Niya, te Udin, te Kuyu, te Dui, termasuk te Tuna'i Huyo, te Panja Ere, ha? Ta boyito ta untuk 1977. Ha? Wonu te Dui wole Niya, wole Kuyu, wole Udin, te Niya wole Dui, lomayi olami turunan PKI, donggo 2016. Tahun 2016. Tanggal 19, hari Jumat, jam 9 pagi. Uti boti pilodudu'a lo ta nyawa lo apula, nyawa lo boyi. Ha? Dila bonar-bonar timongoli boti Isilamu. Sehingga longola tiluhuta li balla. Wonu medungga dulahu tubohe apula. Bo ta wopatota ta lotubohe boti lohutu masala. Bo ta wopatota. Yilongola ma ngoli huwawu ngoli Hulontalo hetubo-tubohe wawu ta ja masala. Wawu ma otawa laku lo ta ngota-ngota. Didu dulunggo ma hebilohe lato laku. Ma otawa. Jadi harus harapula boti mongarati Hulontalo. Hepongakuwa wali Eya li Allahuta'ala, padahal lati hemetubo oliyo. Karena wolo? Contoliyo. Polaksanaanliyo parenta lo lati. Dila parenta lo Allahuta'ala. Tuwa-tuwanga to utoyi wawu akaliliyo bo pitana wawu bijana. Wonu ta Eya li Allahuta'ala, Rasuli Nabi Muhammad, tuwa-tuwanga to utoiyo 30 juz ayat Al-Qur'an. To akaliliyo, akali ito himpunan ilmu lo Allahuta'ala. 10 juz rahasiyaliyo lo Rasulullah. Sekarang penilaian lo pemerintah, pemerintah olo dadata ta hihulode. Dadata ta hihulode pemerintah. Karena wolo? Bo momangga gaji, ja momangga Allahuta'ala. Bo momangga sorotan, dila mohe lo Allahuta'ala. Sehingga dadata ta ma lali nyawa lo apula wawu nyawa lo boyi. Ha? U banari hepotipateya limongoli u tilala. Wawu u tala-tala hepotihula to banari. Uti harapula to pemerintah, to kota lo Hulontalo Hamamiwunto polisi, tunggu-tunggulo Babinsa, ta heparenta mayi lo gubernur, parenta mayi lo bupati, parenta mayi lo atasan lo kepala desa. Bo parcaya to lati. Diya parcaya to Allahuta'ala. Wawu dadata ta ja hetota mongaji. Ja dadata ta ja hetota hurupu lo Qur'ani. Bo hetatawa hurupu lo lati. Botiya amiyatiya ma mota pilohutuwa limihale le Dui, le Niya, te Udin wole Kuyu ta pilopokuwati limongoliyo helogabungi tawu-tawuwalo wawu patati mongoliyo loma'o dulota kuwatu ma hemogabungi tawu-tawuwalo. Termasuk wala'i lo Yahudi-Yahudi botiye, ta botiyelo, ta gilabungi limongoliyo donggo heposikola SMA, waliliyo lo apula wawu boyi, ha, bo lakuliyo manusiya. Yilongola tiyo wali lo apula wawu boyi wawu lakuliyo lo manusiya? Ha, bo bile-bilehe to manusiya. Tiyo manusiya, dabo bile-bilehe to Allahuta'ala boyi wawu apula. Yilongola wala'i mongoliyo ikut-ikutan? Ma ma gila-gila bungi mele u dinuwale kuyu. Tingga ma boti ma hisosombongiya seluruh Gorontalo. Tingga ma begal-begal. Wawu tingga ma hirupa-rupawa. Yina opongaruwa lo ta Yahudi. Dila yinawo opongaruwa lo ta mu'mini. Dila yinawo opongaruwa lo ta Muslim. Ta talu-talu de talu Allahuta'ala, dila talu-talu ode Eya limongoliyo lati. Termasuk pemerintah, hamal meyonto polisi Babinsa, kapala-kapala desa, gubernur, bupati, o hama lo rayuwan eya limongoliyo. Eya limongoliyo dila Allahuta'ala. Eya limongoliyo lati ta tilihutide duniya. Ta botiya lo ta ma boli oliyo to hari kiyamat. U ma mali boyi wawu ma mali apula. Boti u hepodudu-dudualilo tokoh-tokoh masyarakat, termasuk mongola'i ta lo'urusa agama lo dua Sulawesi. Wonu uhuyi hihungo-hungota delo boyi. Wonu dulahu hetubohe delo apula. Ta botiya lo ta ma boli oliyo to hari kiyamat. Ma mali boyi wawu ma mali apula. Ta longikuti mayi wala'i mongoliyo ta gila-gila bungi mele u dinuwale kuyu. Tingga ma timongoliyo mongodula'a loma'o lepotiwaliya apula wawu boyi. Ha? Boti amiyatiya. Sehingga longungsi ode Botuboluwo, daerah timur, Kecamatan Biluhu. Ma didu otahangiya lamiyatiya perbuatan lo ta Yahudi nyalo apula nyalo boyi. Uti harapan de seluruh pemerintah daerah Kota Gorontalo harus berikan pembinaan. Ja bo hepotunuwala lo ta dalalo Yahudi. Ja bo ma hepongalala sorotan. Ja bo hebinala de dalala moleto wawu hepoduluwalo. Ye, didu donggo watiya titima. To puli-pulisi patelo wati. Tontara patelo wati wonu motiwali Yahudi. Donggo mempotala mongumbulangi olo wati. Dila ohuna watiya wombulo tontara pembela negara. Bukan pembela uang. Pembela negara, mati-matian, lurusa tonagaliyo, lurusa batangaliyo, lurusa lo peluru. Ja bo lurusa to pengakaliyo model pemerintah sekarang. Ja bo lurusa porusa agama. Utiye, pasiya to uto'o. Ja bo uto'o boyi, ja bo uto'o apula. Wuto'o mu'mini wawu wuto'o ta Isilamu. Isilamu Isa subuh, lohor, asar, magrib. Motobati de talu Allahuta'ala. Diya bolo potobati to talu lo lati. Hepatujuwa mopiyohu. Hena'owa to dalalo lati. O biloli to Allahuta'ala, ma 40 tahun, ma 50 tahun hitumula. Janjiya to rahim ibu. Wolo Allahuta'ala diya pernah ilobayariya. Poli donggo ma hepopehuma dusa to pakiri. Amiyatiya pakiri misikin. Susah boli susah. Heposusali lo ta Yahudi. Hepoposusali lo ta Yahudi. Wawu boli hepodulali lo polisi Babinsa. Sambe uwito, ja oherani bupati, ja herani gubernur, ja herani ta to Polda, ja herani ta to Polres, ja herani seluruh polisi to Kota Gorontalo. Yinggi-yinggila lati nyawa ngota-ngota. Otutu putu lati to bulo'o. Karena amiyatiya ja turunan lo PKI wali lo Harmain. Ja turunan lo lati, ja turunan lo boyi, ja turunan lo binatangi. Watiya loma'o. Penguasa agama, pelaksanaan to'u lima waktu, siang dan malam, mohelo Allahuta'ala watiya. Diya mohe lati. Lati diya mohe lati, Allahuta'ala. Wawu manusiya ma lati, diya wata he lati. Diya wata he lati. Hamalo mayi pejabat-pejabat polisi wolo ti diya wata he lati. Mate ito ngami. Ja bolo popipiuwa mempotala tanggu watiya tanggu-tanggula te Abbas Harmain. Ototayinto ma'o pemerintah Kota Gorontalo. Lemulo tiluhutaliyo balla to desa lo Ilombata. Pata'o ma'o posisir pantai. Hubungan wolo uwito? Ha? Lo ta Yahudi-Yahudi. Setiap kampung ada Yahudi bergabungan wolo ta to Ilombata. To amiyatiya ma lopinda mayi de tambati pilomoduli lo pemerintah. Wo, Hitu Bohe, Hitu Bohe botiya tanya lo apula. Rupa-rupa epo'otuliyo termasuk te Irpani. Te Irpani talu Ilombata, ta baroliyo. Uwito moladiya mayi, wawu tiyo ma lato puka. Wolo ta hepohile dua de Allahuta'ala, sebenarnya tiya ma mohile dua de Allahuta'ala. Karena ti wato lati. Totonulala ta Yahudi wato lati. Diya watoliyo Allahuta'ala, hepohutu lati siya-siya. Hiturutiya wawu hepomatojuwa soroga. Naraka wode huwali. Asfala safilin wode huwali. Watiya ta meheto lorusa limongoliyo. Motololaksana porinta lo Allahuta'ala wawu ayati lo tuwango Qur'ani polu-polu to lati. Totonulala anjuran-anjuran agama Islam. Anjuran lo Isa, subuh, lohor, asar, magrib. Urusan hari Jumat, urusan hari raya. Ite Abbas Harmain tidak lalai. Wonu ta Hitu Bohe pakaiannya lo apula botiye, bolo untung gaya, bolo untung begal. Odito olo kepolisian ma hepohimbuluwa limongoli. Odito olo Babinsa ma hepohimbuluwa limongoli. Diya-diya mata hetota tuwang Qur'an. Bo hetota tuwang bijana, tuwang pitana. Sehingga uwito harapan latiya ode seluruh pemerintah Kota Gorontalo. Diya ma'o herani ba'ala lati luti. Woluwo ta to kota lo Hulontalo, bo paracaya to lati, diya paracaya de Allahuta'ala. Sambe uwito, milulayiyaliyo balla lemulo tiluhutiyo to daerah Sulawesi Utara, Desalilo Lembata, polu-polu Yahudi ta losikisa lamiyatiya. Wawu amiyatiya ja tala limongoliyo. Pilohutu limongoliyo ta tala bo huta lamiyatiya. Huta lamiyatiya hepajakiyo lo ode negara. Ma bililota limongoliyo. Pata'o tilaeyaliyo lo kapala desa wawu podukuan. Sehingga botiya ta te Udin wole Kuyi boti tala bulota tiya molilo bulota huta lamiyatiya. Ma loga-loga bungi SMA. Sehingga boti waliliyo tiyamoliyo tilolilo SMA botiye. Diya kesadaran talu Allahuta'ala. Hepotiwaliya apula wawu boyi. Diya ta limongoliyo masalah. Jadi masalah da mangadapi lohutu lo tawu lamiyatiya turunan Harmain. Ja bolo herani bupati, ja herani gubernur daerah Sulawesi Gorontalo, Sulawesi Utara, banyak Yahudi. Sehingga yiloduyi lo Allahuta'ala. Boti amiyatiya ma meta tambati, to tambati pilomonduli lo pemerintah, tata boti lo pemerintah ta toli'ang lati, ja malo nga'amila pemerintah ta toli'ang lati. Tawu lo Allahuta'ala ta toli'ang lati. Wonu bo tawu lati, hembelo ta lati. Bo tawu lati ati jina. Bo ta botiya ta ilotoli'ang lati kapala desa lo Botu Boluo. Kapala desa lo Botu Boluo. Hamalo mayi wonto jajaranliyo. Tilitunggulo kapala desa lo seluruh keluarga limongoli desa Botu Boluo. Ta boti mukmin dan muslim. Sehingga wati lebih kuat u menjalankan agama, melaksanakan agama. Diya lalai to porinta lo Allahuta'ala. Yi boti ta hepodula lo pulisi wolo Babinsa. Diya lalai to porinta lo lati. Jadi o sangkutiyaliyo, Pak. Ja bolo heran tiluhutali balla. Amiyatiya peli me pituhuyi to bele lo pilomantu lo pemerintah. Ima tawu-tawuwa te Irpani odito motadi mayi. Tubo-tubo hedela apula. Tubo-tubo hedela apula, wolo ta sehingga timongoli lotataeya. Ta ila-ilayingiyo mayi le Udin wole Kuyi boti wala'i mongoli. Sehingga pilotataeya limongoli. Pohe lo Allahuta'ala ja popohe lati. Lati ja ma oheya bo Allahuta'ala ta oheya Rasulullah. Hepongakuwa Rasulullah hilawo ti Nabi Muhammad. Podahali Rasul limongoli boti maliki jabaniya. Hepongakuwa wali Eya limongoli Allahuta'ala wawu to parentaliyo Ibilisi, parentaliyo ta'uwa lati. Wolo parenta lati, "Sembahlah aku, aku adalah Tuhanmu." Diya Allahuta'ala ta hemarenta. Lati. Uwito hama ma'o lo pengalaman to seluruh pemerintah. Daerah satu kecamatan, pesisir pantai adalah Kecamatan Biluhu. Banyak Yahudi, lorusa agama, lorusa daerah Sulawesi Utara. Utiye harapuwolo to Hulontalo, Hulontalo hepakea to boyi wawu to apula. Ha, ta ma boliyo lito hari kiamat. Mali binatangi nga'amila. Enggadi loma'o molubo lati. Enggadi loma'o moluwanga uto'o pitana wawu bijana. Enggadi loma'o moluwanga akali, akali mo'urusa agama. Potobati de talu Allahuta'ala, bilehe ma'o tokoh-tokoh masyarakat, bo pomuka lo bijana, pomuka lo pitana, termasuk mongobuwa. Hihungo-hungota wawu hitubo-tubohe. Ta boti ta hiparacaya lo polisi, ta boti ta hiparacaya lo gubernur, ta boti ta hiparacaya lo bupati. Hemo'orugi bantuan wonto bupati, hemo'orugi bantuan wonto presiden. Ta bantuwala yito ta muslim wawu mukmin. Ja u hemomantu ta Yahudi. Yambola Allahuta'ala boyingo, debolo malaikati. Jadi bo odito, harapan latiya, satu pembinaan besar, u lo'olodu'a Hulontalo. Amiyatiya boheli mepituhu ito tambati pilomantuluwo lo pemerintah. Imama hitubo-tubohe to tilebe lamiyatiya. Huyi hungo-hungota delo boyi. Yilinggila latiya tohe. Bonar-bonar yilinggila latiya tohe. Karena ta Yahudi to utusan dalam Al-Quran, hena'owa to dioloma wawu tontoyo'omo. Ja mali popona'ola to bango, debo uwito u pona'owa limoliyo dioloma tontoyo'omo. Botolo huyi linggila lati tohe pilotidumulo lati de talu Allahuta'ala. Tiluhuta lebala milayali lombata. Yilombata lo buto, huwongo da'a huwongo kiki. Ha, hibolo-bolota ta Yahudi ti. Gabungan le Dui, gabungan le Niya, gabungan le Udin, gabungan le Kuyu, ta pilopokuwati limongoliyo te Udin le Kuyu. Wawu ta diya masalah nga'amila. Uwito ototayinto ma'o bupati, uwito ototayinto ma'o gubernur, uwito ototayinto ma'o wali kota. Jadi watiya ta hormatiyo latiya to Hulontalo, bo muslim mukmin. Watiya mosalamu bo ta boti sebahagian muslim dan mukmin. Wonu bahagian lo binatangi, ta mehuwaliya masatiya lo'olo-olodu'a Sulawesi Utara, ja mali hu'ola lo assalamualaikum. Sekarang watiya ma motutupi wawancara pembinaan ode ta Yahudi-Yahudi ta hiparacayaliyo lo pemerintah Kota Gorontalo. Sehingga ilo-iloduwiyo, debo donggo lopobala, karena timongoliyo o dusa lo watiya nga'amila. Karena utusan lo Allahuta'ala, depo laluipo ta pilopohe ma'o dusa bolo tolimo lo Allahuta'ala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.